Ya usuma tu papine mo tatu ainga yo tatu na o tanga te tatu ade mo se patino no mo de tua ya me se foi yo tatu na ba finwa tatu te mana tuna ni tatu wang sala nya ya nga tatu e fa mamalu de ne yo pa ia o te tau de tua e ona le mana mo tau soe o matuang sala lava yung mapaufonga mauuku yang meona upaya matapa yoy o le paya o wang sala o matuang sala primeiro o te atua ya maria paya tau ko bea ya wangil mana paya uma o to soe yo to tasia deli lo tato tua ya lo famai a te tātou de tu de onon mana uma fa mangal me tātou sala ma batu tātou i de ola e fa abang tatalo le tu mama nai mo le soi fua fa bang fuai mai a matou le malo si fo ma le loto tele o ke viso lo matou leo leo mamoe mai e tai tai matou ni a matou mafuta mo le au pa ia le langi le wa soi fuai mo le fatasi ma oe ma le anga pa ia o le atua mo le fa bang lava Amen.
lua I fola ina o le afionga paia le atua. Tātou te maua mai le tusi a ngaluenga. Ngaluenga lona mata upo skul ma tolu, lona fai upo skul ma fa, si in fa skul ma tolu, whangata mai le lima skul ma le lua. O le matua, ma te lili watu I tangata onu ese. Ua tuua fo I pereka I la ua, ona la o le ane tioka I pisitia. O ulufale la ua e sunako I le aso sapati, ua nonofo I lalo. Ua tu ua le whapotopotonga, ona muri lea ia Paulo mapanapa, o tangata to o tele o kutaia, ma e o lotu, ua matatao I le atua. Ua lata o tala atu, ma apoa ia te la tō, ina ia tu mau le alofa tu noa o le atua. Ua o le sapati, ona tali o unga mai lea o le nuku e whaalomo le afionga le atua. Ua iloi lutai le motu tangata, ona matua matata awa leo I la tō, ma la tō upu ese mai. I mea ua whai atu ai Paulo, o upu ese ma upu leanga ia te ia. Ona wha maalosi atu leo Paulo ma pānapa, o whaape atu. Ua tatau lava, ona mamua e fola ina atu le awhionga le atua ia te o tō. A ua o tō te e mai ai. Ma ua tau le au ngā ina o tō e o tō, I le ola e whao. Whauta, o le mele ma te liliu atu ai I tangata o nu ese. A wā, ua whaapea ona poloa I mai o le alii ia te I mātou. Ua o tō fia oe, e whai ma malama o nu ese. Ina ia avea oe, ma whao matanga e o le tulu inga o naunani. O whaalonga tangata o nu ese, ona oli ai lea, ma vi atu le awhionga le ali. O whaatua fo I la tō malava, e o saunia I le ola whaavau. Ua rongo atu fo I le awhionga le ali I le anu o malava. A ua whaalalo ane I utai e whawhine, e matatao le atua, masa o tamaitai, masa o ali o le ai. Ma la tō whaatupu le sauwanga I a Paulo ma pānapa. Ma tuturi atu ia te I la ua I lo la tō tua oi. A ua tutu atu e la ua le ele na yo la ua vai ia te I la tō. Ono atu ai leo e la ua I iko nio. A ua tutumu le au so o le oli malea nganga paia. O le upu a le alii. That's why whaapatai. Uno na lufu I tātou, o le lafu mamoe, ua ia whangaina. Uno na lufu I tātou, o le lafu mamoe, Ia so au au na
laina o ki o whaia le atua. Tātou te maua mai le tusi a whaaluna. Whaaluna la mata upo I fitu, o na whai upo e iwa. Siki e school whaa, whaamata mai school fitu. O e matua, o sa mai maa moro I rumo o nuku ali, na te whanga ia I lātou. Tai a te I lātou puno mai ura. O mawai atu ia mea, o na oiloa lea. Whaauta po I hoto tangata to tere mai atu no uma. Ma a inga, ma nuru, ma ngana esi. E le mwhaitau lia se tasi. O roto tū I lātou I luma no whaari I na luma te mai māmoe. O ofi lātou ofi sina. O iai fo I lau pāmai o lātou luma. O na o whaapea atu loa ia te ia, lea lie, o e sina fia, o whaapea mai e lea o ia te au. O I lātou ia, o e o mai nai pōpua ngā tere, o tā fo I o lātou ofu. Ma o whaasinsina ina o lātou ofu le toto te mai māmoe. O le mea lea o lātou I luma ai o no whaari o le atua. O lātou o na fo ia te ia o manu le au me pō. O le te e fo I no whaari e mariti ai lātou. Lātou te le toi fia ai, e le toi fia I fo. E leo mati e lātou I le la, o se tasi bela. A wā sa mai māmoro I luma no whaari I na te whanga ia I lātou. Tai ia te I lātou I kuno mai una. E so loi e se ina fo e le atu o loi mata umana I o lātou mata. O le upu, a le ali. Le swai whaftai. Tātou tutu la I le makia. Ia whatasi le ri ma o tau. Pola polanga ma le vangaria pa ia na tusia e o ane. Le vangaria Ioane no matau po se fulu, pola mai le fai po 2 se fulu ma le pitu I le tolu se fulu. Ioane no matau po se fulu, fai po 2 se pitu I le tolu se fulu. O le matua, o te abatu le ola whaavau ia o mamoe. Wa ma moe e whaalonga mai lātou I lau leo. Wa o I loa fo I lātou, wa lātou muri mai fo I ia te a. O te avatu fo I le ola e whaavau ia te I lātou. Lātou te leo ti lava e o I le whaavau. I le mawhai lava e se tasi o na whao ia te I lātou wa I o lau lima. O lau ta mā, o le na fo I na mai lātou ia te au. E siri o ia I nisi o malawa. I le mawhai se tasi o na whaoa I lātou I le lima o loktama. O au nei, maritama, e tasi lava I maua.
o le tala le lia le li. Lole pafonga foi le tanto ikaresia si o da pase polifi awi tanto panau why yaso yeah morning kids why is this Sunday is very special. Okay, say together boys. Mother's Day. Okay, so Mother's Day is today, and so you all understand that you should always respect and always love and follow on to your mothers, your grandmothers, your aunties, and to every other mother and mom who is here with us in our church today. And raise your hand if you heard this Samoan verse before, okay? But don't worry, I will teach you very quickly, very easy, because I actually shared to my students at St. Paul Winston Hills, Balani kids, our Samoan language. So did you hear this before? Or the pai mare audi. Okay, no worries. Okay, so kids, listen carefully. 2 words, very important. This is how our Samoan people always say this to our mothers. So pai, it's like is a person who stands in the middle. Our mothers, pakukinga, they always stand in the middle in our family. In good times and best times, she is the person, the pai, always in the center. The audi, you know what the audi is? What is the audi? Iron, okay, iron. What does an iron do? Anybody else? Heroes? Yeah, makama. Very good. That was the answer. I was looking straight in the line. Thank you. So with the aogi, you know, our mothers, every time, you know, if we are still sleeping, our mothers always do that. They aogi au kakoofu, your school uniform. Our mothers always also iron our father's clothes, all of us. That's how, because she straightens the uniform with the iron. Just like her, she is the person, she straightens our family, whatever that we are going through. Good times, bad times, or bad times, especially to the children. Yeah. So aukinga or the pai mare augi. So kids, so say this together with me. Tina. Everybody please take it. Tina. O oe. The pai mare augi. So after the mass, when you have it tonai with your mom, you say that to her, okay? And sure, our mothers will explain more better than Pakili, the meaning, and also how can you understand that very important phrase. Okay, so enjoy your Mother's Day today with them, and never forget angat kalau monako, ustad yang lato, yang message yang preferred to you, yang ko ilay ito tina. Ya oleh tatu ainga, ya oleh asone, ya katonu ya. Ya maya pa kini matatu melaba rumpai tatu saudinga ya lai tatu te manat natu laba I tatu tina le tatu pa atas iteni ni ya masih poyo tatu tina ya lo ye Samoa ya ko bisi koi ba ngo dekan lan ya masih poyo tatu tina ya wa ta ngo tusia tatu maftsanga o le bana au pa yo ya jua ya o se le na mutato di tatu taron permisai negosia tato saulinga mar tato taulanga ya momoria oe le swafa o le tato tina luna tale ne boye le roi pantele ala silfia le ustaulanga sili atu e pakele I do taulanga mo lo tarsanga mo lo talo mo tato tina ya pero ulava la tunu le faso atu de tato panau ya o totina lo to pa ia ma to manu ya o to lava o pai ma udi o ainga mo le kalisia o lu Samoa, moni lava o pai o tau lava tu te tu lava yang tolu foi o ainga ya mase foi da o tele foi o papita u in pita ya o tato masani lava ya e maton fana ya e maton tambo lava ya te o totina
wasi pide bu ya mase foi se muia ia o le au ia o tau lava tau te whaatino le tau ngaruenga ia la ni ngaruenga whataua ia ai paptai fo tātou tua o rātou whiwhiria le nei paupunga whaarangi ai o tau tina ia wai moni lava tau te whaasa tau te mawhanfona tau te mawhanfana i sosi awala a maise lava i tonga tātou a inga le a tātou whengai mawhita ia o le ia o laus kama story lava ia kukumako silifia tātou i kāresia ia o ki o tina ia o lo tina i o Samoa o tina sau mai le atu le tuvalu ki tui titi le Pasifika ia o se tina sa skolisipi mai Samoa ia ke tai sa pitoi matoi ia maropa ke makusi keninga ia o le kanovokia kau sielo makamaka mai le makua ngare makamaka i masangi makamaka mai le makua i tatu na sa ia o le ia o le I have a stepmom ia o le tina mai Samoa ia o le manui e matu ainga ia i lo uso le tite tawa polva ai ai ia e lo peo saka ia pura maka ia ko pau ku whakini ia ma le matu grandmother ia la soi fuala lo matu temi nei ia i vau lima tausanga ia temi lava sa te ngai o matua ma pentang foi o tausinga o matou ia ma la ia o le matu lo matu le sa tausia au e mas mo to fini mai si feo tauso matou dua ia o fai o matou me teni o matou da refugee lo mako ai ia sa la lo ko va ai na al matua ia lo matua foi le ia o sa o le na matou ai na o ia foi le wai matai o le matou lu le pea ia o se fianga le na o tina ia a ko kong ia mo ko si ia ko mo le fide muma kusima usa ia wa o kile ora i ka mama ko ino mako ai ia a ko mo i pai ma o video ia la i mako ngi ia fa winga ni ngata ia le va pe o pa ke ma kusilang tsala i tatu te ma fa ia ko te ni mai tatu mi sai tatu fa so fo ia ma fa me si foto te vai lo fo fa na o le tau fo io ne yaso te mo o va tasi ti mo me le tatu o fo la ne yaso a to tina ava o le taiala le nei sa lo tatu io na tatu fa lo i le leo ma moi wa o le tua tatu leo ma moi ma tatu fa lo foi i le paitama fitasa te ngai mo tatu tua a tatu fa tua i la tanga le kalesia ku visiano na za tatu fa lo i portfolio mo mo tu singa renga ya sangat paulo ma sangat panapa ya sala tu te pasanga ila jo tai o le fatu tuanga i tai ya le tengo fiola tu ngalbenga ni tele na upudanga ino la mo ile ngate upu au tele lava au wala sa fenga yai o apostola me se foi apostolo uma la jo tele yesu ya wa ma makala ya sala tu le fiu mo fie sa finau pe ina ia o pe le tala moni ma tala le dei a riso i tangata le o tato falo le me vangun muri na bel kaitanga ya sa di winga to tele ai sia e se pefe ma finau pe o nei tama o tato fatu tua i le tato kaitanga lo mandua ya lo tau mai ai le faringa i tusi faringa ya o tusi lava le nei tau lava tato te no fo mala malama ya se tusi faringa se kalesia o tusi sa o se fa mal si audia al tustala ya krisiano le tenio urenga sawa sa venga e mana tau i tenio le fatu tuanga i kalesia ma se lava i Roma na sa pia betul telo la apostolo ya da tatu falo mai to tele tangata sa na ai yoane tangata sala tu ngai makupuanga mafa i le deo langa ya o le wala tu man do asia sala tu le alo ese mai i tala le lei la tu vita beo la tu patu tu ui lava o la tu pasanga i pea i yoti ma se kore whamatau foi o la tau i nawai tau ya ma se kutatu te minei ya leo salo mai Yesu le tatu langalia ya salo le marina mai Yesu e whaalomo anga ma mo i ate ia e lo marina mai ai le upumoni o Yesu ya tatu ya wa tatu o leo ma mo i tu
Au ma goe po tangata pato tua la to te tari tonu ma la to te fa mo mo fa longo I si fonga le tua le ngata I le porfola I le tatu saminga I tatu tanga ya ma se po le tatu mo tanga fare a inga ma fare kalesia o le mana le na ma le boni le na o si fonga le tatu tua ta yana tatu I le aso ma le aso o ma le ao le tula ma le se kone so se mea lava tatu te o ai se mea lava tatu te faia ya lo si la mea si mai pe ma tasu mai pe le tua so ya tatu ainga ya le paptai le tu mo na fa ma si au ya te o to fo tina le ma tu paptai le ya ma to ya ma to fo fa na ya te o to ya e fa ma ngalo fo ma to fa na ya ya ko ma to de ustai fo ko ma to de aba fo ya te o to te au wala ya ya su tatu te mana tu ai le pa ianga me taua o to tina mo ne ku da tu ne taya ne se taya o kai fu taya o na fo ma sa fini ngalo le tua au wa le o to wala au bina au wa le tu wa ya inga o le ka le sia ma se fo to nu o tatu atu ya ma se fo le langi a to wa le ya su le ngatu na Samoa au tina u lama o le langi ya tatu ainga ya na tatu te alo atu le tatu singa le tatu taulanga man tuai o to tina ma tatu tina o malava o la to o pai mau o la to foi pe foi o toa e la tatu pa no foi I fa to tua I la to le for le asa ya tatu am ia tatu wa me alo fore le tu ya tatu ya la me atu o tatu tina ia tatu ainga ia la tatu te tutu lai ma tatu ta pena fa fo tatu fa tua ma tasi mo tatu tina la se fo ma la tu fo tatu sacramento baptisonga le wa tatu tina ma tatu tina tausi la to foi sa la to fia ngai fo ma tatu o la tutu kuai ma se tatu fa tua la tatu fa fo no ma o tatu wali o le tatu tali o te whātua lava I ai. Le tātou ainga pe to te whātua le atua le te mai o le mālosi ma lava o le na whaia le langi ma le nalo langi. O te whātua lava I ai. Le to te whātua ia Yesu Keriso o lo nalo e to tas lo tātou wari o le na whānau mai ia Maria le tau kou o le na whākuruseina na mariwa whare la wasi. Ma tue tu mai e woti o lo wa nofo o ia le tu tamatang o le tama o te whātua lava I ai. Ia le tātou ainga ma tua o tō tamang tina usu tu whāpide ma whānau. Ia o tātou whātua whātasi lea o le whātua lava o le kāre siapa ia. Tātou te mita I tau tino atu wai ia ke wiso lo tātou wari I. Amen. Na tātou alo atu I le tātou mori o tātou momoonga ma se fo tātou tausanga I le mori atua ta ina lea tātou ekalesia. Ole a tātou tālo. Tātou tau sia te mapa ia ia po Paulo Leoma, o ia Pope Francisi, o ake po umore kalesia, ai mai se fo ele tātou ake po I Samoa le fioma ala pati mutai. Ia maua pealo lātou tumai, o ia whaake ona mawalo lātou olo whatou tumai. O la tātou ore ngā lea I le tu. Le ie fa fo mai. O le asa nei o le asa whaakitoa mō tina. Tātou talo I le atua mō tina umalama. O awea o tō o ni la me koi rumo o ki umalame. E suru atu lo umalama tō mō tātou kai. I lava o na tau noa le awhionga tātou. O tō, o tātou o pai ma au I o ai. A o la solmona. Nāri o lei,
e sili no tau ke. Ola tātou o le halia I le. Ie whāwhu mai. Tātou talo foi, le awhionga pātele matusi, le maua pēa louto mai. I la waonanga I le tua, sanga whaamarusia o e le tua, tau sia sanga whaamaru. Ola tātou o le halia I le. Ie whāwhu mai. Tātou whaatasi e foi, me la wawhionga mālia, ona o whainga maro longa I nei atunu, a sia singa I mātua māina. Tanga whaamaruina o e le atua I so te nei te whiawhia I ai. Maua lau while mu, ia mai sea mai, te ata mai I lau whionga, o la tātou o lenga lea I le. Ie whāwhu mai. Tātou talo sia tātou e kālesia, tātou tanga wenga, ia whionga I le te whono malana. No fua ofisa, kana malu le kālesia, o whasanga whaatotelina pēr I tātou. A wala watau tua ina o aino ai a siri le kālesia, o la tātou o le harea I le li. Ie whāwhu mai. Tātou manatua nganga uma o I lātou, o e o whailanu I le wholangau. Ia whaapea o na tātou talo mo I lātou, ina I maua pēr o lātou no whanga tu mau no mafu tātou, I le ola I whaapau. O la tātou toi o le harea I le li. Ie whāwhu mai. Mole tātou Kalesia, mole a o te me whai tātou tauranga. E lo te tātou te whono manisi po e tātou Kalesia. Tātou sanga atu male amu whalawala koe o tau tina, pe koe lo whiona te sā e tu te tutu lai. Wala whiomene, whiona te tialo ma ula. Mo ula te whaumina uto se awala o le palalo lea le Kalesia, mare alo whakoni mare alo whaanga lea le Kalesia tau. Ia, from the morning, ya ole, mana ia le tulunga wai e whengo fia foi le na venga foi o lātou, yo mai a te tau, ia o te whai o te tau teini le tau tutulai, ia, whaatinu ai le nei alo ia te tau. Ia, o le ia we whaafonga I mātou bomboonga whaatasi ma le Kalesia. Le ala mātou te whamoe foi te whautua talo I le mātou tina, o lo tina pa I o Maria. E lea tātou te talo whaatasi se o lofa Maria. Tumo e Kalesia, o e ate o e leri. Manuia o e whine uma, manuia o Iesu le whoro wale. Maria pa ia e tina o le tua, e tāsia mātou tangata na sala. I o nā kone mone tua son mātou wati. Amen. Tātou renga le nea lātu i atu o Iesu ke riso, lo mātou wali I. Amen.
ke leia lo ni taulanga ma lau tau le tua le tama e ona le mana uma. E talia le taulanga mai o lima o le ringa malu lo swaka ia ngā fōi tātou le kari sia pa ia tō Dea ia e toi whakoina mātou si nei Miscellaneous e seta ia vere ngā ruenga whai tū mauro mātou whaola o mātou aratu i le fia e whaapau o la mātou ringa le neona ke riso lo mātou wari I. Amen. Ia patasi le arima o tōu. Tato whaafetai I le rilo tato atua. Le tamai o le tosa e fua e whaapapa me o le malo si umalawa. O se mitamitanga whaia e mo mātou I le whaftai atu ia te oe E atu ia Yesu ke risalo mātou wari. Mātou te bibi atu ia te oe ma le fia whasirisilia. I le nei vai tausanga o le eseta. O le wawe ke riso, o la mātou tauranga o le paseka. Watu maui a la mātou o si tauranga, o lo mātou whanaua ua wheso swani pe I lo mātou vai. O ke riso, o le mea whai tauranga, e le toi mariu ia, o le tamai māmoe, o whasi o tia whātasi, a waola ia e whaavavau. O le fia o le toitu, o whāpo o le lalolangi a toa, a o pepese tu mau, a o le langi I logi inga. Ia wina mai lo nganga I whapa ia nei mea lofa, ina ia vela tō mai mātou, o le tino ma le toto lo mātou arii o Yesu ke riso. Aro tunatu I le oti o se oti na ia talia lo na lava malie, na tango ia la reto mawatu ia te oe le whaatai. Na tofi la reto mawatu lo na au soo, ma le whaape atu. Nā pe tango fia iai o tō uma ma ai iai, o lo tino le nei, o la fuina atu mo o tō. Ina o mai le tamawhitanga tango I ripu na toi avatu ia te oe le whaapetai ma le vi inga. Na tuatu ripu lona au soo ma le whaape atu. Ina whetango fia iai o tō uma ma whenu mai iai. O ripu le nero toto. Le toto le whenga inga fō ma le whaavavang. O rā whaamaringa ina I o tō matangata uma ina ia whaamangalo ina yang sala. I o tō whaiani ne saulinga o le whaamanatunga o au. O le Miscellaneous o le whaatua.
whamanatunga lona maliu ma lona toe tū mātou te momori atu i ati oele te mahe, le nei a reto le ola ma le nei kul whaoratanga. Mātou te whaapatai atu i ati oe, ina we aru ie mātou e te tū i o luma ma au na atu i ati oe. Me sosoani mai a mātou mo e mātou whaangari tinu ma le toto ki viso, ina ia whaatastasia mātou i le mafutanga e tasi le anganga pa ia. Le ia mana tua lawa i kāre sia le lalorangi atoa, ina ia mātou le alofa whaatasi ma whalani sisi no mātou te māpa ia. Vincent Lang ro mātou Big Bo, ana pati Louis Matailinga, ma Peter Brown mai Bo uma, le tuenga sa uma a me se foi le mātou a inga o poto nei. Ia mana tua o mātou tina uma, le kāre sia nei, o no a me se foi sa boa, e nai wala una ma le dei o langa. Papa songa na uti la tau whaatasi ma ke riso, ma pe nā fwene ma tofi la tau i dona toi tu. Mana tua koe mātou usuma tu whaafine koe atu la tau maru ronga ma le wha moe moere toi tu wai. Ia taria la tau whaatasi ma tangata mali liu ma le malama o la pio. E lofa mai ate mātou malava, ia mātou au ngā mātou te awai whaatasi le ola whaavavau, ma maria le tina tau pou le atua, i o sefo pa ia lana tane. Sangatu Paulo ma sangatu Petelo ma lau apostolo uma, le au pa ia uma, e na whaatinu ina lana whingalo i tuku langa uma. Mātou te fia vi whanele whaatasi mai nātou i laua fio, e ala tulo walo o Yesu Keriso. Ono ia whātas mai ana ia te ia. Le atua le tamama mana, i le whātasinga ma le anganga pa ia. O le vinga ma mamaru atoa wai laua fio, i le whaavavau lava. Paola ma whamatu iala ia o muka ia mo whain whamarasia tātou e ta talo atu. Sosoani mai lo walofa buti vale e sa roto tu mawe mātou mananga sala ma maluai me atu lunga uma a mātou whatatari ma wha moe maluia ma na fia mai lo mātou whaola o Yesu Keriso. Oh
fide mua te fo ayatu yate o tau. Au ne sila mai mato ang sala. Ai fatu tua la we kare sia marofangia. Ko wa yate yele fide mu ma tasi e tu sai maro pingalu. O le so e fu ma pule i le fa vau lava. Amen. Ya tu mau pe ate o tau le fide mua ke wiso. Tanto ainga ia lea noa ia tanto te fufuanele whanonga fide mu ia mawhamanu atu na satina e te o totina. Wow. Behold, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Blessed are those who are called to the supper of the Lamb. Lord, am I worthy that you should enter under my roof? But only say the word, and my soul shall be healed.
Ia tātou te talo. Le tamae, le leo māmoe whāpapang. Ie leo le lafu māmoe wa tongi o laina. Ai le toto ke riso. Mai e taitaina i mātou i nu o le folanga. La mātou linga le neona ke riso lo mātou ali i. Amen. Le whaunga tātou talanga pai misai. Mamu pare o te whamalo ma whaptai lava i le tātou i kalesia. Mo le tātou whenga tauranga whātasi lea sa. E mo se foi whātaro foi e te le paima le manu Samoa. O tātou whātasi foi ala tātou whasauranga le mauta Samoa mi le tua. Whaptai foi i le tātou rātou umarama tapengi le tātou tauranga. E mo se foi tātou nauranga. Whaptai lava le whenga taitei whoro ma le tamai a polo mo le tātou nauranga le tali. Whaptai foi le Kalesia Sacred Heart mo le tau whenga tauranga. E mo se foi le tau tauranga mo le tātou tina i nea sa. Whaptai foi i tātou tina i alua tu ma lua tua. Me se wheu kwenga tala tai sa mo le tātou pola ma le tātou tausanga lau tele. Ia, me se foi o banges ese lava sa te taina le Kalesia. Whaptai foi le tamai ato le afoa ma le tātou pai pese. Ia, waho tātou vivinga nei aso. Ia, me se foi o nisi foi tātou ai mo tātou pātasi ma se timo mua. Ia, tai lava le tō whima talamai au le tātou whenga taulanga. Ia, e vera leo whatau wa, e whai masui po i o le whionga taitei whono ma lau lau, i o taitai po le tātou e Kalesia, le tātou mtangalwenga ia Samoa, ma se po le tātou ainga, e manuia lava le asasantina ia te o tau mea sa, e mau se asasa fia ma puta e o tau ma ainga, ia ma se poi le tapo inga poi o tau ta maa, whatasi mo o tau walu whanau, ia vea se aso papai le tua, ia raso poi, to te onu fia patasi ai e tu mang masang ku tātou Samoa ia sa tasi ia manui lava foi o tiu te manga rubenga la whenga fo mo le tātou a inga fo nei mai aso yeah, and also to you boys and girls, thank you so much, and enjoy your Mother's Day today with your mothers and grandmas, aunties, and remember, bye okay? Yeah. Ya mai ko karong le sfore ya mangwi lava mi laso mangwi sa mangwi lava le aso ati o to malava me God bless you all. Tatu ainga yo to pulu no nei matatalo mo le famonyanga ale tua. Ono le toi tu ono nalo to ngi olai le tua o to ma ave ai o to mana fanau ia famonia ia o to ai le lots of fia. Amen. Faola o tau mau waile sa o tonga whaavang. Tarusia ni o tau mau tofi lona soifua whaavang. Amen. Ona o le whātua tua o tō toi tu whātasi mo ia i le papatisonga. Ia pa ia o tō langa ina ia o tō mākuta whātasi ai mo ia mo le whaavang. Amen. Le whaamyanga le neira whapito mo o tō tina. Ia vea o tō tina o la mepa o le whātua tua a ma se foi le moi i le tō ainga ana le sakla meta o le matrimonio ia ma se foi le wharapani o tō mo le ainga o ma le whanau. Tamanuia foi i tātou tina whare anganga ma tina uma lava sa lātou whaasoa ma huai lātou soifua a wāle manuia mo tātou malava. Amen. I whamanuia atu le atu i ate o tō leona mana uma. E tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Atu o tō ma le fia, ma le file mua ke wiso. Lea tuai whaafatai.